Hai guys, sebelum lanjut nonton videonya, jangan lupa untuk klik tombol like and subscribe-nya. Dan jangan lupa juga nyalain notifikasinya, supaya pada saat gua upload video baru, kalian yang tahu duluan guys. Thank you guys. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قدموا أعمالكم لدار الآخرة، تجدوا عندها فوزا ونجاة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. يا فتاح يا عليم، يا فتاح يا عليم، يا فتاح يا عليم، يا أرحم الراحمين. Setelah kita memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala dan berselawat kepada Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan juga kepada para al sahabat beliau sekalian, kata-kata penghormatan yang pertama sekali kepada Al-Mukarram Abu Imam Masjid dan kepada seluruh kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pada kesempatan yang sangat relatif singkat nyoe, sedikit geutanyoe ulang pelajaran dan lakée bak Allah bermanfaat yang pertama sekali kepada pribadi ulôn tuan dan juga kepada seluruh kaum muslimin rahimakumullah. Ucapan Ibnu Athaillah Al-Askandari di dalam kitab Al-Hikamnya, beliau berkata, "رب عمر اتسع أمده وقلت أمداده." Neupeugah lé Ibnu Athaillah, cukup le ureuëng-ureuëng nyang geubri umu panyang lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi manfaat daripada umur tersebut sangat sedikit. Le that watée takalon ureuëng-ureuëng ureuëng syik geutanyoe lom geuudeb trok 80 thon, na nyang 100 thon. Tetapi watée tabandeng deungon umu nyang geubri lé Allah dan ibadah gobnyan, ka luwah ibadah ngon umu. Artinya usia cukup le udeb, tapi ibadah keu Allah hana. Nyoe itamong dalam ureuëng nyang meugob. Sebaliknya, ureuëng-ureuëng nyang geubri umu lé Allah paneuk, tetapi ibadat luar biasa. Nyoe ureuëng tersebut adalah orang bahagia. Contoh, watée takalon watée that-that Imam Nawawi, 44 thon usia meuninggai, cukup jai di kalangan kita. Imam Al-Ghazali sekitar 54 ataupun 55, cukup jai di kalangan kita. Tapeukheun lom ureuëng nyan. Gurée tanyoe Abuya Muda Wali, dalam usia yang sangat muda beliau meninggal, tan rata-rata ribuan ulama yang ada di Aceh adalah murid beliau mandum. Dumnan manfaat yang beliau dapatkan. Kalaupun lé tanyoe memang hana mungkin tan dumnan tacapai, setidaknya beucocok deungon umu nyang ka geubri lé Allah keu tanyoe. Geutanyoe maken le umu, maken le tinggai seumayang, maken le maksiat. Ka teukeudi nyan umu, berarti idong keupada hana that le maksiat. Makanya meunyoe lé tanyoe geuyue meudoa bék panyang umu lam lagée. Karena nyang panyang umu hai teutanggong jaweueb ngon Allah nyoe, mandum neutanyong lé Allah. Sedangkan umu nyang panyang bunoe tapeubuet bak maksiat, meukarat keu nyoe. Kiban cit geumeudoa, tameulakée bak Allah beugeubri keubeureukataan umur. Makanya lé geutanyoe dalam buleuen Sya'ban uroe nyan, na tameudoa bak malam nisfu Sya'ban. Watée takasat Yasin, geuyue kasat disinan, umu beureukat. Karena makna daripada beureukat, umu geutanyoe rhoh dalam ibadat. Nyoe nyang penting. 20 thon udeb teuh, tapi ban 20 thon lam ibadat. 15 thon, ban 15 thon lam ibadat. Keupeue malée teupeugah يحمله على اغتنام أوقاته وانتهاز فرصته. Nyoe makna beureukat. Makna beureukat umu teungku, tanyoe geubri keuceurdikan lé Allah Subhanahu wa Taala, geubri pikeran nyang deungon pikeran tersebut membawa geutanyoe bisa takalon toh nyang peunteng, toh nyang hana peunteng. Artinya, ketika ka geubri pikeran lé Allah Subhanahu wa Taala, lé geutanyoe tamanfaatkan semua waktu untuk taibadat. Contohnya, lé geutanyoe tameukat. Begitu ban tadeungoe azan di masjid, nyan lé geutanyoe teungku langsong tapeuduek kursi bak keue pintoe, tapalang keudeh u masjid saja. Nyan ikheun ureueng beureukat umu. Tapi nyang hana beureukat umu, laloe inan bak keudè keudroe teuh, lalu duek inan keudroe teuh. Enteuk watèe ka keuneuk seumayang, paih trok ureueng. Tawar-menawar inan lam keudè, ka murit ka tinggai asa. Nyoe hana beureukat umu. Teutapi nyoe ureueng beureukat umu carông. Carông dalam geuatô watèe. Carông dalam lé gobnyan geuatô watèe untuk mita ileumèe. Geuteupeue teumalam na peungajian di meunasah. Nyoe hana teubiet ureueng sukon gaji kupi, geuteupeue na beuet teumalam. Pajan teubiet, watèe lheueh geubeuet. Teungoh geuduek ureueng sukon bak jeuem ka poh 6. Lheueh mugreb na beuet di meunasah, nyoe hana geuduek lé ureueng sukon, keumudian Honda dua jeuem. Nyan ikheun ureueng beureukat umu, carông dalam mempergunakan umur, carông dalam mengatur waktu. Nyoe ureueng nyang beureukat. Karena meunyoe tajak beuet ataupun taibadah watèe na watèe, hana watèe. Makanya, dalam ibadah ataupun dalam menuntut ilmu, tapeuna watèe untuk menuntut ilmu, tapeuna watèe untuk ibadah. Bèk watèe na watèe baru tamenuntut ilmu, watèe na watèe baru taibadah. Makna tapeuna watèe, tati aktivitas nyang laén untuk taibadat keu Allah. Tati aktivitas nyang laén untuk jak meurunoe ileumèe Allah. Meunyoe tapreh na watèe, sabé na watèe. Tanyoe ureueng jak u blang, sabé na watèe. Mulai dari teumudong sampai keu meukoh. Tanyoe ureueng meukat, sabé na watèe. Tapi, tapergunakan. Artinya, tacok watèe meudua jeuem, tajak beuet. Tacok watèe untuk tajak jamaah. Tacok watèe bak majelis-majelis kebaikan. Kon tapreh na watèe, nyoe tapreh na watèe, teutap na watèe. Apalagi meunyoe lé tanyoe tapikot dunia, nyan hana na watèe. Moto ka na 100 juta, peureulèe 500 juta, teutap payah tatamah watèe meukat lom na lé teuma. Tatôp peureulèe 2 jeuem, ka goh. Teutap na watèe. Maka, nyang peureulèe tanyoe adalah talakèe umu beubeureukat. Ketika talakèe umu beubeureukat, nyoe umu tanyoe walaupun paneuk, teutapi rôh dalam kebaikan. Kemudian, pakon jinoe watèe takalon ureueng beu-o ibadah keu Allah. Geujaweueb lé Imam Al-Haddad dalam saboh kitab, faktor nyang peurtama ureueng beu-o ibadah keu Allah geupeugah gara-gara keujahilan, gara-gara bodoh. Lagèe lam puasa baroe dan teunanyong bak ureueng, pakon teungku hana neubeuet Al-Quran? Hanjeuet lôn teungku, hanjeuet lôn. Hana muphom ngon Al-Quran teungku, bibit hanjeuet lôn. Makanya gobnyan hana neubeuet karena hanjeuet. Pakon teungku hana jak taraweh? Hanjeuet lôn teungku, hana paih lôn mayang teungku, mayang-mayang lôn teungku. Makanya watèe takalon pakon ureueng beu-o ibadah, keujahilan ataupun keubodohan. Maka kiban cara tapeulajar haba nyan? Caranya hanyalah deungon beulajar. Teuntèe di Cot Kirét nyoe le dayah, le ureueng além, le gurèe-gurèe. Bak gurèe-gurèe teuseubutlah lé tanyoe pihak dalam ilmu teuseubut. Hana paih masalah seumayang, tapeupah masalah seumayang. Hana paih masalah ubat, jak meurunoe Al-Quran. Hanjeuet tameuzikir lam hana pokok, jak meurunoe bak gurèe tarekat. Sehingga jeulaih tanyoe teungku, mandum waktu tanyoe rôh lam ibadat. Tetapi karena beu-o ataupun karena bodoh bunoe, makanya lé tanyoe beu-o ibadah kepada Allah. Hana pokok. Tatamong lam masjid, lé taduek dan baca Al-Quran, hanjeuet, hana meuzikir, hana pokok, hana meuseulaweuet, hana meudoa. Hai tadi. Tapi meunyoe gurèe-gurèe ka meungerti, watèe takalon geutamong lam masjid, meunyoe puasa baroe, lheueh luhô kadang-kadang geupreh asa peunoh deungon wirid-wirid, karena mereka mengerti ilmu pengetahuan. Maka, cara lé tanyoe tapeulajar nyan adalah deungon beulajar. Kemudian nyang keudua, penyebab sidroe ureueng beu-o ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala karena iman ka kureueng. Iman nyoe teungku naik turun nyang bahasa jih. Artinya, sigoe-goe tanyoe kong iman, sigoe-goe ikheun, ikheun, sehingga hana hireuen geuteungku, na ureuëng nyang murtad hanya deungon uang ratusan juta. Nyan karena iman ka ikheun. Cara lé tanyoe tapeutueng iman ataupun tapeudeh keumbali iman geutanyoe, deungon cara tatafakkur, taingat dumna kuasa Allah, dumna nikmat Allah nyang ka geubri keupada geutanyoe teungku. Meunyoe gata ingat nikmat Allah luar biasa, beuklam lé geutanyoe taéh teungku, punyueng teuteuhah, idong teuteuhah. Tapi meusaboh sidroe hana tamong lam punyueng tanyoe dijaga lé Allah. Meusaboh binatang hana tamong lam idong tanyoe dijaga lé Allah. Dumna kasih sayang Allah keu geutanyoe, nyang padahai uroe nyoe kan taseumayang suboh geutanyoe. Uroe nyoe hana tajak Jumat geutanyoe, taéh keudroe lam rumoh, taéh di barakan lé keudroe. Tapi han disakiti lé binatang tersebut karena dijaga lé Allah. Tingkat keunan mantong taingat, nyan teungku kong iman geutanyoe, roh taibadat keu Allah, karena ucapan terima kasih geutanyoe kepada Allah, nyang lé Allah selalu geujaga geutanyoe, nyang lé Allah selalu sayang kepada geutanyoe. Kemudian, yang ketiga, beu sidroe ureuëng ibadah dikarenakan ureuëng tersebut teungku geupajoh harta nyang haram. Tanyoe teungku tapajoh harta nyang hareuem. Hareuem nyan le model, nyang intinya watée tapareksa ngon kacamata agama, watée tatanyong bak gurée ngon muphom kitab, ka hareuem harta tanyoe miliki nyan. Tapajoh harta tersebut nyan beu taibadat. Hai taibadat. Karena watée tapajoh harta hareuem nyan teungku, nafsu tanyoe makin ibadat. Nafsu brok nyang na bak tuboh tanyoe makin ibadat. Ketika nafsu tersebut ibadat, talolah nafsu nyang gét nyang na lam tuboh tanyoe, gara-gara lé tanyoe tapajoh harta nyang haram pula. Macam tu harta haram nyang inoe taeu lam masyarakat, dan cukup le model. Macam model. Dan cukup mudah meunyoe tarumpok harta nyang haram. Na judi online, lumpu na nyoe. Maka pajoh lé tanyoe kadang-kadang aneuk-aneuk tanyoe nyang mantong SMP, mantong udeb teungku, ka rasa harta nyang hareuem. Beudôh lé tanyoe watée tamat SMP, nyang jok u dayah Lôn Nibong, ka idong teungku. Siat ka iwoe. Teukeudi jadi idong hana jeuet kureueng cit. Karena iji rayeuk ngon harta nyang haram. Ketika geutanyoe teungku tapajoh harta nyang haram, maka beu taibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian yang keempat, sidroe ureuëng beu ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala karena banyak angan-angan. Lé ureuëng tersebut gadôh ingat lôn muda that mantong. Lôn sehat that mantong, lôn mantong na watée lôn ibadat keu Allah, lôn mantong na watée lôn meununtut eunteuk. Mantong na keuseumpatan. Banyak angan-angan, artinya lé gobnyan geupike droe teungku treb that-that mantong umu geuh. Treb that-that mantong, muda treb that-that mantong. Meunyoe meuninggai 80 thon, nyoe barô umu 20, na masa nyang 60 thon teuk nyoe. Nyang padahai meuninggai tanyoe hana soe teupeue. Bahkan neupeugah dalam saboh kitab, "Kam sahihin min ghairi saqamin dhahabat nafsuhu faltaqat." Cukup le ureuëng-ureuëng nyang sehat, nyang lam anggapan gobnyan bahwa gobnyan hana meuninggai lé, tahu-tahu gobnyan ka meuninggai. Mungkin katakan bahasa lam buleuen Maulid watée tanyoe tajak bak khauri. Na syedara tanyoe dudoe ikeue tanyoe geupajoh makanan. Geupajoh sie, geupajoh boh iték, geupajoh nyoe, geupajoh jéh. Geutanyoe ureuëng sehat, hana jeuet tapajoh lé sie. Takheun bak ureuëng sehat nyan. Teungku, ilôn mantong jeuet geupajoh teungku makanan nyan. Geujaweueb, ilôn alhamdulillah, meunyoe makanan hana pantang teungku, alhamdulillah, jeuet geupajoh. Ilôn alhamdulillah sehat teungku. Nyoe geujaweueb lé ureuëng nyan. Tajaweueb lé tanyoe, lôn hana jeuet pajoh lé teungku, lôn ka ureuëng sehat, kaméng hana jeuet lé, ureuëng hana jeuet lé. Lôn pajoh makanan nyang keuh buputéh ngon potimon, enak. Rupanya teungku tahu-tahu sibuleuen keumudian ka tadeungoe pengumuman jenazah gobnyan nyang meuninggai. Baroesa gobnyan nyang sehat, nyang tapike tanyoe nyang meuninggai kareuna nyang sakét. Rupanya ka gobnyan nyang meuninggai teungku. Sebab kecelakaan. Sebab malam nyan sakét-sakét pruet bacut. Bacut saja. Ka meuninggai. Nyan meunyoe gobnyan bunoe ka hana ilôn akan geuseumayang ukeue watée duha, hana meupo Tuhan. Ka meuninggai gobnyan. Tanyoe nyang tapike ureuëng ka meuninggai, padahai ureuëng meuninggai mantong geuteupeue panyang lé Allah. Makanya, kematian adalah rahasia daripada Allah Subhanahu wa Taala. Beu geutanyoe seumayang bunoe, beu geutanyoe ibadat, karena tapike udeb teuma tan treb. Kam min mustaqbalin yauman lam yakmilhu. Ureuëng nyang teungoh udeb lam uroe nyoe, teungku, gohlom teuntée trok seupôt teuh ka meuninggai. Nyoe tanyoe, nyoe meuseu tapeugah kheun lé boh keucamatan nyoe, cot kirée trok seupôt matan kuri na ureuëng nyang cukup ramé. Nyoe mungken teuh daerah Meunasah ataupun siat teuh, nyoe na nyang ureuëng nyang meuninggai. Nyang lé gobnyan hana teupeue droe siat teuh meuninggai. Kadang sit tanyoe siat teuh ka meuninggai, tapi hana teupeue lé gobnyan siat teuh ka meuninggai. Begitu juga, kam min mustaqbalin ghadan lam yudrikhu. Ureuëng nyang teungoh geupreh singoh, ilong singoh meuninggai. Ilong singoh, kiban? Lôn jak keudeh singoh. Tapi rupanya hana trok jak keudeh singoh, teuh malam ka meuninggai teuh. Singoh nan gobnyan lam bak ketua rombongan. Singoh neujok Banda Aceh, gobnyan ketua rombongan, ulôn phon nan nyoe. Rupanya teumalam gobnyan ka meuninggai. Artinya, han trok keu singoh, teumalam ka meuninggai. Itulah yang namanya kematian. Maka, supaya lé geutanyoe na jeuet ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala, caranya dengan taingat bahwa mati itu di depan mata. Kaum muslimin rahimakumullah. Bacut teuk lôn ingatkan, untuk menguatkan haba Imam Al-Haddad bunoe, nyang mana lé geutanyoe talakukan maksiat keu Allah, beu taibadat. Di antaranya bunoe bagi mata hareuem. Tapeubuet-peubuet nyang hana gét, tameuupat, takheun keu gob nyoe jih rupanya teungku beu taibadat. Keujadian neupeugah dalam kitab Al-Hikam, keutika Imam Junaid Al-Baghdadi bak saboh uroe neuduek bak masjid deungon geupreh-preh jeunazah. Nyan sidroe ureuëng deungon mita seudeukah. Teuseureh lam até Imam Junaid Al-Baghdadi, ureuëng nyan seuhat, meunyo geujak mita buet-buet that geukeureuja leubeh gét ketimbang geujak mita seudeukah. Nyan teuseureh lam até Imam Junaid. Beudôh Imam Junaid woe rumoh. Teungoh malam beudôh Imam Junaid jak seumayang tahajud. Watée lheueh geubeudôh nyan lé Imam Junaid geuduek, teungoh geumeuratéb teungku, teungoh geuwirit deungon Imam Junaid. Dalam teungoh tersebut, lheueh geulumpoe lé Imam Junaid, lheueh geukalon ureuëng tuha bunoe, jipeuék lam saboh keuranjang, lam saboh tantu, jipeurah ureuëng nyan, jikheun lé ureuëng, "Junaid, cok ureuëng nyoe pajoh lé gata. Nyoe ureuëng nyang ka wafat lé gata, cok pajoh lé gata." Teukeujot Imam Junaid. Geupeunyum lé Imam Junaid, "Rupanya dikeuh ilôn malam nyoe watée teungoh lôn wirit keu Allah, teungeut lôn. Watée lôn jak beudôh, lôn jak seumayang tahajud bunoe hai, brat that, tapi beureukat hana," katanya. Rupanya geuteupeue, geupeunyum lé Imam Junaid, gobnyan na geupeubuet desya bunoe uroe. Desya gobnyan teuseureh lam até, andai kata ureuëng nyan jak keureuja ka leubeh gét ketimbang jak mita seudeukah. Nyan teuseureh lam até Imam Junaid teungku. Tapi, hana ibadat keu Allah. Beudôh Imam Junaid jak seutôt ureuëng tuha bunoe jak lakée meu'ah. Malam singoh ka lagée biasa lom ibadat Imam Junaid. Maka meunyoe dumnan mantong beu ibadat, teungku, ci cuba tapeunyum lé tanyoe. Padum reutôh droe ureuëng nyang ka taupat, padum reutôh droe ureuëng nyang ka takheun, padum reutôh droe ureuëng nyang ka tasakiti. Cukup jai beumaksiat. Makanya, ketika beumaksiat tersebut cukup jai, geutanyoe teungku beu ibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kaum muslimin rahimakumullah. Maka, mungkin dapat kita ambil kesimpulan yang mana usia nyang ka geubri Allah Subhanahu wa Taala nyoe tameulakée beubeureukat, artinya ketika usia tersebut treb geubri Allah beubeureukat 80 thon beureulang ibadat. Dan keudi usia geutanyoe panyöt hanya 20 tahun ataupun 15 tahun pun tameulakée beubeureukat beureulang ibadat. Kemudian, tatinggalkan lé tanyoe faktor-faktor nyang menyebabkan geutanyoe beribadah. Kemudian, mari lé tanyoe tapeubuet faktor-faktor nyang menyebabkan geutanyoe jeuet ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Amin, amin, ya rabbal alamin. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله وكونوا من المتقين. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني مشتاق لما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما